Naomi Kikon, apni khan sai ase Hornbill TV. Etia Nagamese News Roundup janai dibo. Nagaland Board of School Education, NBSE pra sob higher secondary schools aro colleges laga heads khan ke janaise, form number 46, kuntu migrating students institution bodli kuria nahoile class 12 students fail hua khan karne ase. Etu tu hoile June 1st pra district aro date hisab te submit kuribole paribo koise. District hisab te Dimapur, Chumukedima aro Niuland laga submission din tu 13 June te thakibo. Mon, Tuensang, Kiphire aro Noklak tu June 14. Mokokchung, Peren, Zunheboto aro Longleng tu June 15 te. Shamator, Phek aro Wokha tu June 16 te thakibo. Aro Kohima aro Tseminyu tu June 17 din te thakibole ase. NBSE pra institution laga head khan ke boards office te pra pre-printed form tu May 23 pra 27 majo te collect kuribole janaise. Entrepreneurship Development Program for Promoting Technopreneurship laga 10 din workshop aji khatam hoise. Etu program tu North East Centre for Technology Application and REACH khan sponsor kurise. Aji first batch khan training khatam hoise aro notun batch khan shuru hoi ase. Program te beneficiaries khan kinika business run kuribole lage aro schemes ki ki available ase, etu tai khan ke hikai dise. Ahibi etu laga detail report sabo. We can change the mindset of the peoples that yes, this is also opportunity. Instead of searching for the jobs and all, this is also arena which can change the entire economy of the states. So in 10 days, what we try to do, we try to change the mindset of the peoples. That's all we are doing. Because in 10 days, it is not a rocket science or something like magical things that in 10 days will make you the businessman of the end. This is never possible. For upscaling, you require, just knock us 24 into 7, will help you out. For funding avenue also, if you approach to any of the donor, if you're finding any difficulty, let us know, we'll do it. And regarding the Udyam registration and PMEGP loan, if you are willing to do, and in case of doing all those, if you find any problem, just give us call, we'll try our best to solve it out. And with this note, I end up my this small lectures, I can say, and we just want to hear two, three words from you guys. Actually to learn, since we Naga people, actually we are not really into business. This is a good chance to know about business, about entrepreneurship, the basic thing to have. And so actually the 10 days was really good because I got to know exactly the basic, how to save up money, how to invest money. So thank you so much, sir. Etu program lua toh yate ahina 10 days kura toh bishi knowledge bi paise aru ki ki ase enaka mohan bi business toh kuri ase hoile bi business la flow toh kina jai, nohoile bi loan toh kuti pa ahe, nohoile bi scheme khan ki ase, alag alag branches pra kina kina ase etu najane thaka yate ahina bishi scope paise. Ena hoina etu certificate thaka toh etu aji nohoile bi kali karne la nohoi, for the future use also it's very good for Yate T-shirt business, choto moto T-shirt business kuri ase. Etu design kurina, print kurina, pics khan, saman khan, ena add kurina bikai. We learned a lot even from our coming together and discussions, the group discussions that we had. So I pray that the second batch will also have a very beneficial time. Thank you. Dunia sob te manai thakia nishina, Nagaland laga Art and Culture Department pra bi Power of Museum laga theme under te Museums Day manaishe. Art and Culture laga Director Adela Moa pra koishe, State Museums to visitors sob karne free entry rakhi kena Museums Day to celebrate kurishe. Schools alag alag pra students khan bishi museum te visit kurishe aro May 21st tak enika jai thakibo koi kena director pra koishe. We are celebrating the International Museum Day, and we got this letter from the Ministry of Culture informing us that in different parts of the country they are going to have this International Museum Day celebration. So in other museums they are going to have it from Monday to Friday, but in Nagaland here, we decided to have it from the 18th till the 21st, that is till Saturday. And we have decided to open up the museum to all visitors, free entry without entry tickets. And so we also have been getting letters from educational institutions to allow their students to visit the museum. So they have started coming in, and this will go on till the 21st of Guide lecturer Tali Temjen pra department khan kile Museum Day toh manai, etu laga opor te highlight kuri dishe. Aro cultural heritage aro historical artifacts khan toh preserve kuribole aro promote kuribole lage koi kena koishe. There is now celebrating the International Museum Day from 18 till the 21st with the underlying theme of Power of Museum. And then, as part of the celebration, we have invited our neighboring schools as an incomparable place of discovery. It gives us something about our past and then gives us new ideas about our future. Two essential ingredients for building our future. International Museum Day laga naam te State Museum laga entry so free kuri dishe, May 18 pra May 21 tak karne. And through this museum, I learned about different culture, traditions, and lifestyles. And I feel important that we should preserve these cultures now, because nowadays these cultures and traditions are disappearing, you know. And about that olden days we use bones, you know, in place of today we use currencies and all that. And we should preserve all these things. I'm really grateful for this opportunity because here in this museum I got to see many good things like how, like, weaving, cultural things, about these races, all this. Etia moikhan khata break ekta loi na awo, apni khan sai thakibi. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Welcome back. Again news te. Assam te barish bishi hoi kena districts khan te lakh opor manu khan flood para effect hoi kena ase. Report hisab te etia tak atta manu flood aro landslide te murishe. Aro etu flood para effect hua jaga khan toh rasta aro rail link sob te para cut off hua nimite National Disaster Response Force, State Disaster Response Force aro Fire and Emergency Services khan rescue operation karne deployed kuri di kena ase. Hornbill TV laga reporter Adona aro Tip Nrim Panglo Tunnel, Dima Hasao te situation tu kinika ase, etu sabole jaise. Dima Hasao district te thaka Haflong aru NH 27 kuntu rasta Haflong te connect hoi kene thakise, etia Hornbill TV ahi kene ponchite utu jaga te, kuntu jaga te date 15 pora one and only roadways tunnel kuntu Haflong connect kore. It is only the one roadways tunnel itu NH 27 te thakise aru itu etia eneka road blockage hoi kene landslide hoi kena thaki ase. NHAI authority pora etia date 15 pora eneka pani gira pisote mati ahi kene bon kora pisote every transportation sob block hoi joa pisote eneka NHAI pora ahi kene yate kam kuri ase, din rat kam kuri ase. Aru olop agete jaise kole 1.5 kilometer etu tunnel ja pisote Jatinga aru kuntu Mahur river koi, itu bi itu thik side te pura connect hoi kene jaise. Aru ami khan Hornbill TV te visual dikhai ase keneka NH 27 to heavy rainfall aha pora piche te rasta sob block hoise. NHAI 27 kuntu ase jaga jaga te slip hoi kene jaise. Aru etia bi ekta sob NHAI pora jiman pare aru natural disaster management laga minister ahi kene Jogen Mohan kuntu Assam laga ase, ahi kene etu sob observe kuri ase aru eneka kam kuri ase. Hornbill TV yate pora morning pora ahi kene ground zero report kuribole try kuri ase. Hoile bi ami khan itu Indrim Bungalow koi, itu laga tunnel laga naam, yar pisote jai kena connect hobo Haflong. Itu tak jai kena ami khan ground report kuribole hoile bi rasta block hoi kene we are still stuck in NH 27 right now. Aru eneka aji date 15 pora heavy rainfall hua pisote eneka rasta bon hoi kene ase. Ami khan laga colleague Adona moi duijon ase, even tai bi jiman pare try kuri ase, kintu ekta kotha etia ami khan Hornbill TV la viewers khan ke kobo, jetia tak etu rasta nukhulibo, jetia tak eku convenient road clear nohobo, tate jabole muskil ase. Moi Adona ke bi hudi sabo. Adona, etia ami khan etu ground te ahi kene dikhise, ki scenario apuni dikhise aru apuni la hat te ki ki information thaki ase, share kuribo lage. Acha, to moikhan jana nisna North East te pani bishi continuously gira nimite landslide aro flood bishi hoi ase. To moikhan aji yate Haflong laga rasta, main rasta jabole laga rasta te jai kena moikhan etia phasi kena ase. Etu Nrimbanglo tunnel koi kena etu Nrimbanglo bosti tu yate osor te ase. To etu tunnel tu flood, etu landslide hoi kena etu date 15 May pra etu bon kuri kena etia kosis kuri kena ulabole koi ase. Hoile bi etia tak etu tunnel tu clear kuribole napari kena ase. To moikhan dikha nisna moi la piche te bi gari dusra travelers khan bi ahi kena bishi bhag tate block hoi kena taikhan etu tunnel tu ketia bon, ketia khulibole ase etu rukhi ase. Hoile bi etia May 15 pra etu bon hoi na thaka tu sob etu main highway ase Haflong te punchibole la. To etia main highway tu etia etu tunnel tu block hua nimite kun bi jabole napari kena ase. To moi cameraman ke bi olop koi dibo, etu la tunnel osor te bi ekta mountain, etu mountain range tu mati khan etu dila hoi kena yate bi side te bi rasta la osor te bi bishi giri kena etia JCB etu Poclain khan ani kena bishi kosis kuri ase. To moikhan jana nisna etu Tripura, Mizoram, Manipur aro Southern Assam te bi etu railway etu disrupt hoi kena rail track khan bi sob etu bon hoi kena etia ahi ase. To etu landslide ekla nohoi kena main etu Haflong train station te bi flood hoi kena etia kun bi jabole napari kena ase. To moikhan Hornbill TV khan bi tate jabole kosis kuri ase. Hoile bi etu tunnel block hua nimite etia moikhan yate phasi kena moikhan bohi ase. Aro moikhan duijon colleague bi morning pora yate rukhi ase. Aro sob tu development karne government pora kurise. Hoile bi saise kole Jatinga kuntu migrating bird laga sanctuary Haflong, one of the famous in North East ase. Itu pisote sob roadways khan ki ase, tunnel khan sob tu development karne kurisile. But unfortunately eneka hua tu eku hints pohila pora poa nai. Itu moikhan analysis kuri kene sabole koise development kuribo joa time te ki karne eneka hoise, scientific kiba kotha yate mon di kene thaka nai na, na dusra ki ase, as a point of view, apuni khan laga point of view keneka hobo itu? Sob manu bi itu etia rainy season ahi ase, hoile bi itu monsoon season tu unpredictable ase, natural calamities To ketia ahibole ase, etu kun bi predict kuribo napare. To etia yate moikhan Assam te punchi na ase, hoile bi Assam ekla nohoi. Sob North East, almost all the North East states, etu landslide aro flood tu bishi hoi na ase. To Nagaland te bi kunba kunba district kinar kinar te tu eneka landslide hoi kena iman dangor tu nohoi, hoile bi eneka laga landslide situation bishi hoi kena gari khan bi block hoi kena etia sob manu bi kosis kuri ase. To etu natural calamities tu sob manu control kuri napare. Hoile bi ekta etia moikhan etia hoshiar kurile laga tu traveling kurise koile bi etu situation sai kena nakurile etia manu bishi May 15 pra etu eneka block hua la khobor jani ase. Hoile bi bishi bhag etia yate phale bi ekta rasta ase, upai nai, upai nathaki kena travel kuri kena etia phasi kena bi ase. To moikhan etia Assam Disaster Management Authority khan logo pra bi, sources logo pra bi jana nisna etia 55 relief camp etu seven district te takhan etia lagai kena etia chule ase. Hoile bi etu pani gira tu ketia khotom hobo etu kobo napare. Aji pujor bi pani bishi giri kena eneka laga situation te etia tak phasi kena ase. হয়, already disaster management laga minister Jogen Mohan পৰা observe কৰি আছে আৰু Indian air force পৰা ইয়াতে কিমান ৰেস্কিউ কৰিবলৈ আছে, অলৰেডি ফাঁচি কিনে থকা মানুহকে ৰেস্কিউ কৰিছে আৰু একটা ৱাৰ পজিশ্যন নিচিনা ক'ব, এতিয়া বি একটা ৱাৰতে কাম কৰিবলৈ চুৰু কৰি থকা নিচিনা দিন ৰাত 24x7 কাম কৰি আছে। আৰু এইটো natural disaster management লগা মিনিষ্টাৰ যোগেন মোহন পৰা যিমান পাৰে এইটো কৰি আছে কৈ কিনে। আৰু মানুহকে এতিয়া 55 কোনটো ভিলেজ অলৰেডি আদনা পৰা কোৱা নিচিনা মানুহখানকে ছেফেষ্ট জাগাতে ছাইড কৰিছে। আৰু অলৰেডি কোনটো হাফলং লগা, নিউ হাফলং লগা ৰেলৱে ষ্টেচন আছে, এইটো পুৰা মাটি পৰা লেণ্ডশ্লাইড পৰা লৈ যাইছে। আৰু one of the famous hills station থাকিছিলে হাফলং, আৰু এতিয়া হাফলং লগা কাৰেণ্ট চিনেৰিঅ এনেকা আছে। হৰ্ণবিল টিভি আহি কিনে ষ্টিল ইয়াতে ষ্টাক হৈ আছে। যিমান পাৰে এইটো জল্দি খোলা পিছতে আমি খান বি ট্ৰাই কৰিব। নাগালেণ্ড পৰা ৰেংমা, জেলিয়াং কমিউনিটি লগা মানুহ বি হাফলংতে বেছি আছে, তাখান লগা বস্তিতে বি যাবলৈ ট্ৰাই কৰিব, কেনেকা তাখান চাফাৰ কৰি আছে আৰু গভৰ্ণমেণ্ট ৰেস্কিউ কি কি আহি আছে, গভৰ্ণমেণ্ট ফেচিলিটিজ কি কি আহি আছে, কিবা থাকি যাইছে নেকি, এইটো চব ওপৰতে আমি খান বি ফ'কাছ কৰিব। Thank you for watching Hornbill TV with video journalist John and Aaron লগতে এডনা হাৰি, মই দীপ শইকীয়া, হৰ্ণবিল TV. Aro moikhan khata break ekta loi nabo, apni khan sai thakibi. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Welcome back. May 16 din te pani bishi giri kena Maibang tunnel block kuri dia toh aji May 18 te Assam's Revenue and Disaster Management Minister Jogen Mohan pra visit kurina inspect kurishe. Dima Hasao ke connect kuria Maibang tunnel toh pani bishi giria pra sob bon kuri dishe. Administration pra mati hatai dibole 4 din pra koshish kuri ase. Manipur sorkar pra drug campaign shuru kuria de development aro achievements khan karne Chief Minister N Biren Singh pra aji general public sob ke credit dishe. Enika hoi kena CM pra koishe public laga untiring support aro positive response nathakile sorkar ekla pra enika success tu achieve kuribole naparbo. CM laga secretariat te press conference thakia homoi CM pra koishe aro tai logot Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar aro DGP P Doungel pra bi kunba issues opor te kotha kurishe. Olop din age pra pani bishi giria thakia nimite state laga jaga alag alag floods aro landslide pra diktar pai thaki ase. Hoilebi enika laga situation te sorkar pra full modot to dibole tayar ase. NDPS Act, which can be punished without the verdict of the judges. Under this act, we can jail a accused, a person, from 1 year to 2 years. So I think little bit happy. Little bit happy, sir. Drugs 2.0 is going to be a successful mission. And I assure you that now with the empowerment of the peoples, now people have started, mass support has come up. And irrespective of communities, now everyone has joined hand to eradicate the poppy plantation and the drugs from the state of Manipur. I definitely and wholeheartedly believe that we will overcome and we will succeed. Manipur Legislative Assembly Staff Association pra aji Speaker Th Satyabrata Singh karne reception rakhishe Assembly Conference Hall, Chingmeirong te. Etu laga program te Secretary G Tapan Sharma pra koishe, Speaker Satyabrata tu nijor pra khara kuria manu ase. Kun politics te godfather nathaki kena CM Biren Singh laga first cabinet minister te ahibole parishe. Aru etia Legislative Assembly laga speaker hoishe. Enika hoi kena Speaker Th Satyabrata Singh pra bi program te kotha kurishe. Aru koishe ki tai ketia bi Legislative Assembly laga speaker hobole tu bhabna nai, hoile bi CM pra tai ke responsibility handle kuribole dishe. Aru bishi fortunate ase koina koishe. Program te staff logo high ranking official khan bi thakishe, aru etu laga same premises te pottery workshop bi loi thakishe. ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯐꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤ ꯅꯛꯁꯟꯅꯍꯧꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯟꯅꯍꯧꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯛꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯥꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ Finland aro Sweden tu aji May 18 din te NATO join kuribole chiti likhishe. Etu chiti dia tu hoile NATO laga Finnish aro Swedish Ambassador Secretary General Jens Stoltenberg pra convey kure laga ase. Stoltenberg pra request tu welcome kurishe aro koishe etu NATO applications tu historic step ase koishe. Stoltenberg pra application pa piche te koishe allies sob laga security interest tu sai ase aro alag alag issues opor te kam kurina conclusion bi joldi anibole koshish kuri ase koishe. Stoltenberg koishe NATO dangor kuribole karne toh sob allies pra bi mane aro sob manu ekelogte khara kuribole lage koishe. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. And I warmly welcome the requests by Finland and Sweden to join NATO. You are our closest partners, and your membership in NATO would increase our shared security. The applications you have made today are an historic step. Allies will now consider the next steps on their path to NATO. The security interests of all allies have to be taken into account, and we are determined to work through all issues and reach rapid conclusions. Etia karne imani aro sai thakibi Hornbill TV.